Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Vasiliy. Zaman hayır olsun sizä, boba Vasiliy, hem dä çok saa olun, ani genä kablettiniz bizim teklifimizi, geldiniz büün yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem önemli programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun, Polina. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, büünkü kolömemizdä laf gidecek gelecää pazar günün, küçük ayın 23-ün, Ayozlu Evangeliyası için Matveydan, 25-inci glava, 31-inci sıradan 46-ncı sıraya kadar, Kurtarıcı için, açan o gelecek topraa dava kesmää barabar hepsi ayozlu angellarlan. Toplanaceklar onun önündä hepsi halklar, da ayıracek Kurtarıcı insannarı biri-birindän, nicä, söleyecez, çoban ayırêr koyunnarı keçilerdän. Boba Vasiliy, yakışarsa, büün taa derindän annadasınız ya da okuyasınız bu meraklı, söleyecez, Ayozlu Evangeliya Matveydan, 25-inci glava, 31-inci sıradan 46-ncı sıraya kadar. Dedi Saabi: Be açan İnsan Oolu gelecek kendi saltanatınnan, hem cümlä ayoz angellär onunnan, ozaman saltanatın skemnesindä oturacek. Be cümlä milletlär onun üzündä toplanaceklar, hem ayıracek onnarı biri-birindän, nicä çoban ayırêr koyunnarı keçilerdän. Hem koyunnarı saa yanına, keçileri saa sol yanına koyacek. Ozaman padişah saa tarafında olannara deyecek: Ey, Bobamın bereketlileri, gelin da dünnenin kurulduundan beeri sizin için hazırlanmış padişahlıı kabledäsiniz. Zerä acıktım, hem bana imäk verdiniz, susadım, hem bana su verdiniz. Yolcuydum, hem beni kablettiniz. Çıplaktım, hem beni giidirdiniz. Hasta oldum, hem beni dolaştınız. Kapadaydım, hem bana geldiniz. Ozaman doorular ona cuvap vereceklär deyeräk: Ey Saabi, ne zaman gördük seni aaç hem besledik, iki da susamış da su verdik? Hem ne zaman seni gördük yolcu hem kablettik, iki da çıplak hem giidirdik? Hem ne zaman seni hasta ya kapada gördük hem sana geldik? Be padişah onnara cuvap verip deyecek: Hakikat deerim sizä, ki her ne kadar bu en küçük kardaşlarımın birinä yaptınız, bana yaptınız. Ozaman sol tarafında olannara da deyecek: Ey, betfalılar, bendän gidin daymalı ateşä, hem hazırlanmış şeytana hem onun angellerinä. Zerä acıktım, be bana imäk vermediniz, susadım, be bana su vermediniz. Yolcuydum, be beni kabletmediniz, çıplaktım, giidirmediniz, hastaydım, kapadaydım da beni dolaşmadınız. Ozaman onnar da ona cuvap vereceklär deyeräk: Ey Saabi, ne zaman gördük seni aaç, ya susamış, ya yolcu, ya çıplak, ya hasta, ya kapada, hem sana izmet etmedik? Ozaman onnara cuvap verecek deyeräk: Hakikat deerim sizä, ki her ne kadar be en küçüklerin birinä yapmadıysanız, bana da yapmadınız. Be bunnar daymalı zeetä, doorular sa daymalı ömürä gideceklär. Saa olun, boba Vasiliy, ani bölä derindän, deyecez, bütündän okudunuz bu Ayozlu Evangeliya, angısı okunacek önümüzdä pazar günündä. İsteerim danışmaa Gagauziyanın yaşayannarına hem musaafirlerinä, ani her perşembä günü biz yazêrız gelän pazar günün Ayozlu Evangeliyasını bu studiyada o insannar için, angıları hasta, yatalak ya da nesoy sebep için gelämeerlär kliseyä, bulunamêêrlar hepsi hristiannarlan bu paalı dualarda. Boba Vasiliy, söleseniz, nicä dooru annamaa Ayozlu Evangeliya Lukadan, 25-inci glava, 31-inci sıradan 46-ncı sıraya kadar, angısı okunacek sizinnän, popazlarlan, nicä taa ileri söledim, hepsi ortodoks kliselerindä önümüzdä pazar günündä, küçük ayın 23-ündä. Biz bileriz, ani uje yavaş-yavaş, gün-gündän biz yaklaşêrız bu büük oruca, angısı var Hristosun büük zeetlemeleri. Da klisä hazırlêêr insanı bu büük oruca deyni. Da onuştan bizä verer te bu nasaat etmekleri, te bu üüretmekleri, nicä insan girsin oruca, ani onun içindän dä olsun hazırlanmış te oruca girmää deyni. Da bu pazar Evangeliyası bizä veriler, ani te o çirkin dava kesmesi Allahın, angısı bizi bekleer, açan olacek dünnenin bitkisi. Onuştan da bizä deyni, конечно же, Hristos erä geldi üüretmää insanı, ani insanı yaklaştırmaa Allaha, ani insanı doortmaa, insana vermää deyni kurtuluş. No Allah yarattı bu dünneyi insana deyni, ani insan bu dünnedä yaşarkan kendinä kabletsin, естественно, gökteki padişahlıı. Da Hristos, açan biz tutarsaydık aklımızda Evangeliyada, açan Hristos gökä çıkardı, ona geldi angellär da söledi insannara, ani ne bakêrsınız, nicä Hristos kalktı sizdän yukarı, ölä dä gelecek sizi dava kesmää deyni. То есть, nicä işittik, ani büünkü Evangeliyada, ani Hristos insannarı ayıracek koyunnarı keçilerdän. Значит, biz bileriz, ani bizim yaşamamız var bir parça vakıda. Biz bileriz, ani biz bu er üzündä varız musaafir. Da bizim yaşamamız, ani Allaha deyni dooru yaşamaa deyni da kabletmää bizä te o gökteki padişahlıı, nicä biz işittik büün Evangeliyada, ani Hristos, Allah bizä deyni hazırladı. Onuştan da insana veriler te bu er yaşaması, ani insan kendini hazırlasın te o gökteki padişahlıa girmää deyni. Ölä Hristos da söleer, ani o gelecek dava kesmää. То есть insanın, o insan, açan onu gömerlär, o güüdesi onun gider topraa, a canı o gider, естественно, kalêr Allaha. Da te o insan açan уже Hristos gelecek, dünnenin bitkisindä gelecek dava kesmää insannarı, hepsi ölülär kalkacek mezarlıklardan, то есть Dirileceklär. Dirilecek hepsicii, hepsi insana dirilecek именно güüdedä, güüdäynän, то есть то прах, ani toz, nicä insan, açan geçiler, onun güüdesi olêr toprak. Nicä o topraktan alınmış, topraktan yapılmış, topraa da o girer, topraktan da o, естественно, çıkacek kendi güüdesindän. То есть Hristos toplayacek, ani dava kesmää deyni, то есть o olacek bitki sud, bitki dava. Neçin ki açan insan geçiler, da o gider gökä, onda olêr частный суд, то есть временный суд, angısı, nicä deer, onun yaşaması, nicä o yaşadı, da o sora ya ziitlener, ya da o, nicä deer, блаженствует, то есть bulunêr islää erdä до второго пришествия, то есть Hristosun açan ikinci gelmesindän erä. Biz bileriz, ani Hristos, o geldi erä, duudu, geldi, nicä deer, хотя onu beklär nicä padişah, ani o gelecek, ani o, nicä deer, еврейский halkları, narodları o, естественно, üüseklettirecek, koyacek onnarı во главу. Но Hristos geler совсем другим путём, то есть başka yollan geler. O geler, ani insanı kurtarmaa deyni. Хотя onu tanımadılar. Tanımadılar, ani o Hristos, ani geldi kurtarıcı. Hristos geldi совсем başka türlü. То есть o geldi nicä смиренный, nicä te bir kuzu, angısını getirdi kendi жертв, то есть pomana getirdi insan, ani Allahı birleştirmää, insanı birleştirmää Allahınnan. Ama açan ikinci gelmesi Hristosun, уже olmayacek bölä, nicä o geldi ilk seret. O уже gelecek kendi, nicä sölener Evangeliyada, angellerin, то есть во славе, то есть onun bütün şafklıında, bütün kuvedindän o gelecek erä, ani Hristos, nicä deer, уже te o bitki sud olêr hepsi insannara, dirilerä dä, hem kim o vakıtta yaşayacek, hem te ölmüşlerä dä, angısı уже, nicä deerlär, nicä rus dilindä deerlär, o da страшный суд. То есть, действительно, olacek çirkin sud. Neçin ki orada уже olacek участь человека. Либо o gider cendemä, либо o gider gökteki padişahlıa. Bu sud bitki. Te o insannar, angısı, deyecez ki, büün geçildilär, angısı büün уже bu er üzündä yaşamêêr, но biz onnar için var nicä dua edelim. То есть biz, erdeki insannar, onnara var nicä dua edelim, ani yalvaralım, Allah onnarı prost etsin. То есть мы можем, rus dilindä nicä deerlär, вымолить. То есть onnarı kurtarmaa. A bu bitki sud olacek уже окончательный. То есть ozaman taa açan şindän insan, deyecez ki, bulunêr, ziitlener, onu biz var nicä taa kendi duamızlan, kendi yalvarımızlan, kendi pomanalarımızlan, ani biz vereriz, biz insanı var nicä, canı var nicä kurtarmaa deyni. Это временный суд. Bu neredä bulunêr. Ama окончательный bitki sud olacek te ozaman, açan kendi Hristos gelecek bu er üzünä. Da onuştan da ölä даже baktın kiyatlara, bu ustavda, bu cumartesi biz dua ederiz hepsi ölülär için. Вселенская родительская суббота rus dilindä deer. Fevralın 22-sindä. Da, ölä düşer по уставу, neçin, nicä страшный суд, bizä bu bitki çirkin sud olacek bu pazara okunêr Evangeliyası, ama onun önündä biz anêrız hepsi, ani taa topraan, nicä, yaratmasından, erin yaratmasından te ani insannar için, ani ya biz onu biz bilmeeriz, bizim, deyecez, dädularımız, babularımız, ani taa yaşardılar, deyecez ki 100, 200, 500 yıl geeri, biz onnarı bilmeeriz, ama kilsä hepsi te o hristiannar için dua eder. Ani isteersin, hepsi, ani Allah prost etsin da versin onnara gökteki padişahlıı. Onuştan da bu bizim büün Evangeliyamız, ani biz okuduk, deniler çirkin, то есть страшный, то есть o bizä deyni действительно olacek, nicä, последний суд, angısı, nicä, korkulu olacek. Neçin deyni orada insanın уже olacek da insan ziitlenecek уже kendi güüdesindä. Nicä kendi güüdesindä o dirilecek. Nicä Hristos güüdedä dirildi, güüdänin kalkındı gökä, ölä dä insan dirilecek güüdedä dä, da güüdesindä ona dava kesilecek. Ya o gidecek gökteki padişahlıa, ya da gidecek o, nicä Evangeliya söleer, ani cendemä, neredä angısı yapılmış, kurulmuş şeytana, hem onun, te ani ona çırak ederlär, onun angellerinä. O kadar şaşılacek iş, ani insanın fikiri yok nasıl kaplasın bunu, baba Vasiliy. Ama saklamayacez, ani insannarın çoyu, mayalez gençlär, inanmêêrlar Kurtarıcının gelmesinä ikincilää topraa, angısı kesecek, yapacek dava. İnanmêêrlar, neçin ki deyni onnar yaşêêrlar, kabletmeerlär Allahı içinä, yaşêêrlar uzaktan. No ölä baktın, deyecez ki biz büün er üzündä açan yaşêêrız, biz lääzım düşünelim. Neçin büün bizdä büün, bana büün islää, sabaa olêr prost. Neçin büün bän büün saa, sabaa var nicä olayım hastalanayım. Neçin bän büün, deyecez ki, büün sevinerim, no sabaa var nicä bän düşerim, deyecez ki, bir olsun bana bir avariya. То есть neçin bizim yaşamamızda da ölä baktın, olêr prost, islää dä. Значит, biz lääzım düşünelim. Значит, bizdä bu er yaşamak verilmiş не просто ölä duumaa, yaşamaa da ölmää da всё, bununnan bizim biter yaşamamız. Нет, значит, var te ona, ani, nicä, Allah insanı savaşêr getirtmää Allaha deyni. Hastalıklarlan mı, kahırlarlan mı, neçin ki biz iicesinä biz istämeeriz annamaa, istämeeriz kabletmää. No именно Hristos, Allah bizim için düşüner ölä, ani getirtmää insanı te gökteki padişahlıa da. Onuştan da insan geler kimärsi Allaha kahırlardan. İnsan geler kendi zorundan da insanı savaşêr, nicä, bununnan insan kendinä kableder inan. Onuştan da, nicä, islää açan insan inanêr, savaşêr taa, nicä, gençliindän mi, küçüktän mi, savaşêr yaşamaa хотя бы doorucasına, хотя бы, nicä, Allahın te o zapovedlerinä, zakonuna verilmiş, onnarı tamannamaa deyni. Zerä bir dä insan bilmeer, ne onu bekleer bir minuttan sora, bakmadan taa çok ileri. Hepsi insana deyni kendi ölüsü, var insanın тайна, то есть saklı. Neçin biz bilmeeriz, ya sabaatın biz uyanacez mı, avuşmadan içecez mi, yolu geçebilecez mi, oturup marşrutkaya gideriz, başka, nicä, evimizä mi, işä gideriz mi, biz diil belli, ani etişecez mi, etişmeyecez, biz gideriz umutlan. O türlü insan da lääzım umutlan yaşasın, ani Allaha izmet etmää da Allah versin ona gökteki padişahlıı. Da açan Kurtarıcı gelecek topraa dava kesmää, barabar hepsi ayozlu angellarlan toplanaceklar onun önündä, hepsi milletlär, da ayıracek Kurtarıcı insannarı biri-birindän, nicä pastor ayırêr koyunnarı keçilerdän, da koyacek koyunnarı saa tarafa, keçileri sa sol tarafa. Laf gider insannar için, angıları tamannayaceklar Allahın zapovedlerini, hem angıları tamannamayaceklar Allahın kanonnarını. Burada biz ölä baktın, taa derindän bakmaa bu Hristosun, nicä o yarıştırêr insannarı, то есть koyunnarı, keçileri, hem söleer, ani te bän susadıydım, bän hastaydım, bän aaçtım, da siz beni geldiniz, dolaştınız, verdiniz, doyurdunuz, kablettiniz, kapandaydım, siz beni dolaştınız. A sol tarafında söleer onnara, наоборот, противоположное. Ölä baktın, taa derindän düşünelim, Allah söleer ne için? Sevgi için. Sevgi, то есть Hristos kendi söleer, ani sevmää Allahı hem sevmää biri-birimizi. Açan, ya da Hristos yarıştırdı, söleer, ani раз siz, ona açan sorêrlar, ne zaman biz seni gördük aaçtın, ya da kapandaydın, ya hastaydın, ya yolcuydun. Da o söleer, ani раз siz bunu yaptınız beni küçük kardaşlarıma, то siz bunu yaptınız bana. Neçin çok sert biz göreriz, açan fukarä insanı ya da zorunda insanı, то есть herbir insan, ölä var rus dilindä образ и подобие Божие, то есть herbir insan yaradılmış Hristosun, nicä Allahın simasına görä deyni. Da herbir insan var, естественно, творение Божие, Allahın, nicä oolu, Allahın yaratması. Onuştan da herbir insana, biz açan yapêrız kendi yakındıklarımıza, biz onu yapêrız Hristosa. Açan biz vereriz, deyecez ki, bir fukarä insana bir parça ekmek mi, ya da bir şey, ne o нуждаться olêr действительно, ne dä lääzım, onu kableder kendi Hristos. Çok kerä olêr, ani insanı denemää deyni, даже kendi Hristos под видом, deyecez ki, нищего, te o fukarä insan, Allah bizi dener. Даже kendi Hristos под видом olêr нищий, ani bizi denemää deyni, biz verecez mi? Biz kabledecez mi? O için çok var, nicä biz beki var göreriz, даже var, televizorda göreriz православные притчи. Kendi açan hasta gelmiş, gösterer даже kinolarda da, ani kendi Hristos под видом какого-то нищего, какого-то fukarä insana, adama, hasta, geler kendi Hristos. То есть, ani biz kabledecez mi, kabletmeyecez. O türä dä burada sora söleer, ani именно sevgili siz yaptınız mı? Açan insan lääzım sevsin biri-birini, ya yolcuyu, ya hastayı, ya fukarayı, ya susuzluktan insana, ona su verecek. То есть мы выражаем, мы делаем то iilik yapêrız, то есть выражаем любовь к Богу. Angısı bizä var закон, то есть заповедь, ani rus dilindä возлюби ближнего как самого себя, то есть sev kendi yakındakını, nicä kendi kendini seversin. Tölä dä bizdä lääzım olsun sevgi, da ozaman biz kabledecez gökteki padişahı. Вот, казалось бы, самое элементарное, Allah bizdän isteer, ani sän kablet, nicä Allahı sev, hem dä, nicä, служи, то есть kendi yakındaklarına. İzmet et. İzmet et ona, onun zoruna, nicä sän izmet edersin bana, nicä bän verdim bu tamanı, bu заповеди yapmaa deyni, onu sän yapêrsın, естественно, bana deyni. Вот, te buna deyecez ki, мелочных, küçük işlerdän biz var nicä kendimizä kabledelim gökteki padişahlıı. Te bu te, хотя бы biz lääzım olalım, хотя бы человечные. Но çok kerä biz olêrız başka türlü, biz yapêrız tersinä. Biz görmeeriz o fukarä insannarı, biz gelmeeriz, kabletmeeriz, ya da biz kapanêrız, ya da kaçêrız, ya da saklanêrız, но kendi Hristos bunu bizdän kendi bekleer. Ayozlu Evangeliya Matfeydän adalı, deyecez, çirkin davaya da var nasıl peydalansın soruş, nicä o baalı kolada orucun çeketmesinnän, deyecez, ölä mi? Dava, deyecez, bu diil sade mana bulmak, ama bu lafetmäk taa dooruluk için, onun için nicä lääzım da olsun. Pilda, angısı büün okundu, hem angısı için siz, boba Vasiliy, annadêrsınız, paalı ilk bununnan. O belli eder, ani Hristosun sudu baş kriteriyası olacek, o tamannadık mı biz onun kanonnarını sevgi için ya da tamannamadık. Bakmadan ona, ani bu pilda diil tek, da biz bileriz, ani başka erlerdä dä Kurtarıcı söleer inanç için, dualar için hem oruçlar için. Конечно, öncä bän söledim taa çeketmedän dä, ani kilsä yavaş-yavaş insanı уже hazırlêêr oruca girmää deyni. То есть o verer örnekleri. Biz geçti pazar işittik mıtar farisey için, nicä dua lääzım da olsun, то есть nicä bizim duamız lääzım olsun oruçta, büük oruçta. Nicä Zahariya, taa ilerisi pazar, ani Zahariya, ani Hristosu nicä kabletti da söledi, ani kimi bän gücendirdim, bän onnarı, nicä deer, 10 kat taa onnara zeedä verecäm, то есть. Burada sölener, ani, то есть, nicä lääzım kendi insan girsin oruca, nicä o lääzım oruç onu ilaçlasın. То есть, nicä biz lääzım bütün üreklän, nicä Hristos zeetlener herbir insan için. Bölä dä o kilsä, o te bu örneklärlän, te bu, deyecez ki, üüretmeklärlän insanı hazırlêêr oruca girmää. Ani girdin oruca, o girsin действительно, diil ani просто te bän girdim, bän imeyim yaan tarafından, süt tarafından imeyim dä, bän при этом уже, nicä deer, oruçlanêrım. Но именно insan lääzım diiştirsin kendi içini. İçindän lääzım çeketsin diiştirmää. A imäk tarafından oruçlanêrız. O bizä yardımcı olêr. Nicä deyecez ki, bir doktor, ani yaparkan te o büük operaţiya, o instrumentsiz yapamêêr, bıçaksız yapamêêr. O türlü dä imää bizä deyni olêr, nicä deer, instrument тому, ani insan oruçlansın, insan kendini, естественно, diiştirsin. Nicä insan iyärkanı, çok iyer, şennenerkanı, onu çekmeer nikada, o düşünmeer oruç için, o düşünmeer Allah için. O idi, içti, oynadı, o gider yatmaa, uyumaa. То есть büünkü gündän yaşêêr. Yaşêêr. Ama burada açan kendi, biraz kendi kendimizi biz kestireriz te o imeklerdän, da biz annêêrız, neçin biz zeetleneriz, o te o bizim var orucumuz. Ani biz kendi güüdemizi смиряем. То есть biz onu uslandırêrız. Biz onu nesederiz, ani o sınaşsın, то есть, чтобы наше тело послужило душе. Через тело, rus dilindä, через, то есть biz güüdä aşırından biz kurtarêrız kendi canımızı. O, tölä bizä lääzım, te bu var oruç. İçimizdän hem dä dışından, imäk tarafından. Yıl-yıldan büük orucun çeketmesindä biz işideriz bir sıra okumakları, angıları dooru-dolu dooru koymaa akţentları hem belli etmää o koşulları hem davaları, angılarını biz lääzım tutmaa aklımızda, deyecez, unutmamaa. Onnar sölämeerlär sade oruçlar için, ama ilişerlär bütünnä hristian yaşamasına. Da, dooru söleersiniz. Конечно же, oruç o insana deyni, o var, прежде всего, конечно же, nicä söledim, ani insan diiştirsin içini. Onu цель поста, nicä manası onun, ani insanı yaklaştırmaa Allaha, paklansın, te o günahları, angısını yapardı, то есть o lääzım spiyada olsun, onnarı lääzım braksın. То есть, чтобы kabletmää deyni, bizä deyni af olmaa deyni günahlarımızda, insan lääzım onu tanısın, annasın, gelsin, pişman olsun, то есть признать себе, da öteyä dooru, то есть ilaçlayalım kendi güüdemizi, biz savaşalım onu öteyä dooru başka yapmamaa. Açan biz geleriz, deyecez ki, doktorlar bolniţaya, biz kablederiz ilaç, no öteyä dooru biz savaşêrız korunmaa, ya da biz söleeriz, yapêrız te onu, ne bizä vraç söledi, ani bunu imemää, bundan yapmamaa, kendimizi cibän zorlatmamaa, ani korumaa deyni kendimizi. O tölä dä var klisä, te o var oruç, nicä te bir bolniţa, лечебница, angısı insanı doorudêr, getirer onu dooru yola, angısı Allaha yaklaştırêr, даже birleştirer dä onu komkada, ani olsun Allahnın bir, то есть açan alêr o komkasını da insan olsun, nicä demää, saa именно в духовном плане, то есть içindä olsun. Поэтому oruç o insana lääzımlı. O, тем более biz bu en büük oruç, o самый, nicä demää, sert oruç, neredä biz aklımıza getireriz, ani Hristos zeetlendi herbir insan için, benim için zeetlendi. O benim günahlarımı gerdi stavrozda. Benim var kabaatım, no Hristos alêr benim günahlarımı, alêr kendi üstünä, da o beni через своё, nicä demää, кровопролитие savaşêr beni birleştirmää Allaha. То есть o açêr bana yol, da уже зависит bendän, bän gidecäm mi o yoldan Allaha. То есть bana уже yol açık. Эта дорога уже, nicä demää, тропинка протоптана Allahın. То есть Allah уже ensedi şeytanı. Bizä sade var, ani gitmää deyni o Allahın te o yolundan da kendi canımızı kurtarmaa. Ну, поэтому herbir insanda var, nicä demää, свободная воля. То есть insan kendi düşüner, gitmää mi, izmet etmää mi Allaha, izmet etmää mi. Onun için dä oruç bizi getirer buna, ani bizi dirilmää. Nedän? Günahlardan dirilmää. То есть, nicä demää, paklanmaa da olmaa tölä şafklı, nicä kendi Hristos dirildi da bizä verdi te o gökteki padişahlıı. Allah düşünmüş hem dä kurmuş bu yaşamayı ölä, bakınız, nesoy olêr. Ersin yaalı, ertesi günü sän ersin oruç, hepsi insan saa olsun. Çünkü bileriz kendimiz, ani sıradan-sıradan ersin yaalı, bu neyä getirer? Türlü dertlerä. Getirer, конечно же, da. Ama Allah ölä yaptı, ani insan isin yaalı, isin oruç da baksın kendi saalıına. Klisedän ne darama, nicä demää, brakıldı dört oruç. Значит, o insana deyni lääzımlı. Faydalı hem dä. Oruçtan kimsey taa ölmedi. A melliktän insan öldü. Kim ani çok iyärdi, kim ani sade, biz bileriz, ani insan toyanêr, olêr, yaalı olêr, ona zor yaşamaa, zor gezmää, zor solumaa, ondan insan öler. No oruçtan, ani kim ani oruçlandı, kim ani kendi güüdesini uslandırdı, ona taa kimsey ölmedi. То есть oruç o insana deyni lääzım не только, nicä demää, как говорится, nicä sölemää, ani и в плане духовном, да, но и в плане, ani в медицинском стороне, saalık tarafında da o genä bizä deyni, islää, oruçta bizim paklanêr kanımız. Bizim diişiler fikirimiz. Biz çekederiz taa islää kendimizi duymaa. То есть vraçlar da söleer bizä, açan gideriz bolniţaya, söleer bizä tutmaa ne? Диета. Диета в плане того, что kendi saalıımız için. Burada da ölä dä, ani oruç tutêrız, biz paklanêrız, hem dooruyêrız biz kendi içimizi в духовном плане, hem dä saa olêrız da dışını, то есть güüdemizi dä paklêêrız, то deyecez ki, mındarlıklardan, то yaalı işlerdän, angısını biz iyärdik, da olsun bizim, nicä deer, ötää dooru yaşamaa, hem duymaa kendimizi islää, hem dä в плане того, что, ani Allaha olmaa yakışıklı, taa yakın olmaa. Boba Vasiliy, çok saa olun, ani bölä derindän annadêrsınız bu Evangeliya için, pek meraklı. Sanêrım, ani herbir sesleyici, herbir siirediciyä olacek pek meraklı bu Evangeliya Matveydan, angısı okunacek önümüzdä pazar günündä. İnsannar yanılêrlar, açan düşünerlär, ani oruçlan lääzım çeketsin nesoysa spesifik, deyecez, ayırı bir yaşamak. Bu söleer ona, ani dönmäk için ona, nedän çekettik savaşmaa aklımıza getirmää, nesoy hristian yaşaması lääzım olsun, dönmää temelä. Biz lääzım, ani всегда annayalım, ani yaşarkan, ani biz lääzım, bizim yaşamamız, то есть цель, bizim neetimiz yaşamakta da izmet etmää Allaha. То есть biz yaşamamızı lääzım verelim Allaha deyni. Da, конечно же, Allah bizdän istämeer какие-то, rus dilindä, подвиги. Ani te biz lääzım bu kadar gündä metaniya yapalım, biz lääzım, deyecez ki, aaç duralım bu kadar. No bizä Allah söleer, ani sevmää Allahı, sevmää yakınlıklarımızı. Açan Allahı biz severiz, значит, biz savaşêrız ona gelmää, biz savaşêrız izmet etmää, biz savaşêrız oruçları tutmaa, komkumuzı almaa. То есть biz yaşêêrız korkuylan. Sevmää yakınlıklarımızı, значит, biz yakınlıklarımıza biz savaşêrız ona da izmet etmää. То есть onu çok görmemää, maana bulmamaa, yardım etmää. То есть olmaa, nicä deer, bir sevgili bir insan. Da o, казалось бы, элементарно Allah bizdän isteer. Ama, конечно, büük подвиг yapmaa deyni, это уже зависит, kim isteer. Ona deyni var награда. Но элементарно, ani biz lääzım tamannamaa zapovedleri, это çalmamaa, öldürmemää, kurvluk yapmamaa, saymaa anamızı, bobamızı, Allaha izmet etmää, saymaa Allahı. И çok görmemää, вот это, естественно, это для нас должно быть, nicä deer, первоначально, то есть ilk. И bizim yaşamamızda ortada lääzım olsun kim? Hristos. Ona biz lääzım, bizim, nicä deer, savaşmaa, ona gitmää deyni. Herbir işimizi, ne yapêrız, biz lääzım düşünelim. Allaha bu, nicä deer, угодно ли? То есть yakışêr mı, yakışıklı mı bu Allaha deyni, ne biz yapêrız? Поэтому bu bizdä lääzım olsun на первом плане. Boba Vasiliy, bileriz, ani önümüzdä pazertesi günü, küçük ayın 24-ündä çekedecek Süt aftası. Hem dä çünkü biz hazırız programayı perşembelär günä, isteerim büün taa derindän annadasınız bu hazırlanmak aftası için, angısı uzanacek gelän pazar gününädän, söleyecez, Büük orucadan. Bu pazar, ani te şindi önümüzdä bizä şindi gelecek, biz bilä bu pazar deyni et orucu, то есть tutulêr et orucu. A deyecez ki, ölä, ani bitki gün, nezaman biz iyeriz yaanın tarafından. Уже çekettiynän pazertesindän bizdä o aftası deyniler, süt aftası, piinir aftası, nicä insan deer, o aftada уже yaanı kolu inilmeer. İnilmeer slanina, inilmeer yaanı, sucuklar и так далее. То есть уже çekeder, по сути, çekeder уже oruç ne? Et orucuna. Da onuştan da çoyu te o Maslenitsa aftasında sanêr, ani açan toplanêrlar musaafirlärnän, imää, içmää, islää, no lääzım aklınıza getirelim, ani unutmayalım, ani orada уже et imää уже olmaz. Уже oruç çekeder etä. Ani ölä kurulmuş kanonnar, ani insanı yavaş-yavaş hazırlêêr, getirer, то есть bu oruca deyni. То есть ilktän biz iyeriz, bir afta iyeriz biz сплошной yaalı, sora biz, ondan sora biz genä çarşamba hem dä cuma biz genä oruçlanêrız, то есть bu afta. Gelän afta bizä düz afta, но уже süt aftası. То есть et oruca уже bu pazar biz iyeriz bitki, da уже yavaş-yavaş yaklaşêrız bu büük oruca, angısı çekilecek bizä уже martta. Onuştan da lääzım unutmayalım da olalım atent, kuşku olalım. Ani savaşmaa o aftası yaalı et tarafından imemää. O aftası yakışêr süt, piinir, balık tarafından yakışêr, но уже ettän tarafından уже bizä olêr уже oruç, уже запрет. Gelän aftaya Allahın yardımınnan yazacez büük oruç için bir ayırı programa. Saa olun, ani buldunuz vakıt, gelersiniz, annadêrsınız derindän hem dä savaşêrsınız kurtarmaa herbir hristianı. Saa olasınız siz dä. Allah versin, ani herbir insan işitsin bizim programamızı, seslesin da kendi neetinä koysun te onu, ani savaşsın kendini diiştirmää, neçin biz всё-таки yaklaşêrız bu büük oruca. Saygılı siiredicilär hem dä Gagauziyanın yaşayannarı, te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din ruhu programasını. Taa bir isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Preteçi adına klisesinin izmetçisi boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.